Langmu tomong kaham kereng yak kerak yakong kerak tongkesi nok kisik kepulang pano nukung hamya pano nok nukung jolia pano samuro kai ajiwi rangrok ajiwi nok nukung busabutino busiwi mai khopsa khomni chalai mano fiaba tomong saksi hamya henge bahake nok nukung no raglinai bahake salpaike fongo mai khopsa khomni chawi phataro ongkhorei ajiwi nok nukung businai abo belai no wana masingsa abo haino bangpli kasepeka hezamara ardibro bai khobjak rodmura kamiwo October 7 ka 2021 eba tini bai bisiktam sekang rodmura kamini takho khoroksa bufang sakani klaimani bufang sakani klaima bai bisma bai thangmani bisiktam rombai tabuk nogono thuyamo klaijak samong tangi manya busabuti no nok nukung no naikuli manya abo hai koktuma manai thangnai salni haikeno tinini salobo haino hai amsini MLA eba haste haponi Minister of State Bishukhetu Deborma Nokhongo thangai blanket chubaika tei haponi bukaktibo jeseng manchak choba joronai hinei kok ribuka tabuk sankhola bising klaijak sing lotmura paijak para phaijak sini taku Manoj Debormano nainani bagai bini bisma baimani 2021 ni simi gai bono to jung kuno babe suba itongo haipano phai nogo direct malai khaimeya jora kurin bagai tini jung sarigo hinphano tabu bini nogo phaisu paijak gai bini bismani bepar rok saimanka gai bini other active nya kuni bagai bono jung batari meya ngitogo gai phainai budbarono hejamarao tabu jehetu bata chini other saptaho waisa hejamara blogobo jung bujagai mano Mohanpur SDM officer thana nangya gai bono adino jungno bini thanani phainani ব্যবস্থা khairina te other active khai bini bata ni ব্যবস্থা khlainai gai jung bono tini gajangma joraba bono blanket bo kaisa bairi phika jate gajang phano bini gajangma katinani gai jung omo haike jung kobangma lukurokno no je mansa bini baithangni hoite jung subawi tongo government ni hoite to jung subai tongo haipano jung baithangbo chini YTF chini jaga kobangma chini adong chini ador song chini upol song jung jaga chini o amchayo chini hejamara block ni singo je asubida tongnai rokno jung bahai borno chubaiman jung subalai to sir bisikai thambrong bo ba ke thoyamo kalai tong ka tam main bini ta bota mungmani bo actually kaham no tongmani inge bini kisa sorio problem tongo kai jung khanaka je bufang sakani khlai bini obisma baimani ko okay tabuk jung nainai bono bahike chubaimai te bin nukung bahike chubanai noro hatar nugui mankana jung bono PMA wai hoite kaisa nok tangai rijaka government hoite kai besabuti rokong na bong ni besabuti ni bepar bo jung borokno seriously nai bahike bongni porashona agogaiman abo jung nai kolnai bisikai thambrong borong bono sabo tangai chari toni ka abo ke ni norona nukung bin nukung ni borokno samung khlai chari ton tabo hapang ni phajing de bo ba choba mungte ko to phajing ti jung borno tabo bata ni ব্যবস্থা ro khlai rinani bagai no other non active to mana jung other active bud o phainai bud baro thana mongolbar sonai bud bar ni sing khai bini je handicap hisabe 60% je hetu bisima baizar 60% eba kugaina jung borno batari man hambai nong na kisanga suba sunai ta ya kan asu besar ko di lang na ba amang suba sunai ta ta boleh asu kam kha ko beri rang na sa kam kri bile anga asu am bukan suba sunai ta anga besar na ba ko di na nang la besar bo tu na sala masa beri masa besar sala ka usukul thango na besar bo ko thang ko bere ko anga bino besar mo kita porna nang ka bai ta bo bisma banya besar lang nang ka ko ni suba sunai ma sar tam tam khai mana ri the minister sab to fighting ba ya bole nama tini tam choba mungba choba nam ba ke tam kok ro rik lang kha apno ko sarkai batara ব্যবস্থা khani hinta ngaka bina ada to thuja ngaka ada thujang na budbara mathangna phari jang cycle ang sarkai dan ke mane bisi thamung khana 3 বছর খা ta phur rogol na rok sak khamna rok sak nai na rok talang ro hospital lo ngke talang ka sar ka talang phano ngai bono hospital hai ka nya bono hospital khana bakse bono nga bono yang tal tola wo ka sha amai ku thunga jaga wo ka sha bun ha bun chawar talang kha ek ba talang kha
hingga ekbat lang nya bo asuk mangka hingga auran hoite no pora ke salala hatangai pora mosani hakora hai bugui ke sakak lek thang bakia hingga ka phone hoite hingga ka bono te se hari non te se hingga ka hamle hwana ang hi sapo hingga bote he thanam hungjang mani apur hingga nya bot thang si mali ado ke sa tu ki kora khakten ba no no kak lek thang bakia ga motai ro bonari kya kan no ko doktor ti sawo sujur bilai ka tak bukur suba ni tak son suba lagi da kami boro ko suba ta kai abi sujur bi ka ngalo ka kami boro ro kharok jagai bonon haile ka ka ga pulukai haile ka bono ka sa jaga wo abi thina mana mo saje klai bilai chawo hingga ab o jana jang tu ko thangka ga oja hayoi bono bithiro gri wise botao banchi wi tong ka bako thochi thangka mo bono bo jotono mana ja ka kami boro ga mana ja ka te pora hatane boro ga mana ja kha bono mo haike bahai ngi thanga kha ma chinja ja amo bahai ke tirok thangka hene bono bo kabong bono boi mana ja ka kha ko sarak pora bo golong balong thangka pora bo hang koto rok jak ba kha amno ang samino boni hum haike nya di bor basa phu wasa khayang samino bithno pul pulei ang maro dili no o sal kala man bithno amo ayang go mana yo amanai mathang to sojan simo ko thanga ka sar pasta wasi sokayo ko sabai tung babu be kene mang dili no thangka bunya pura tirina lagi mana ba bina ka sa hamasi bini der posona ka pa ka der posona ka bina khikarong ka sa hamasi hingga মানে বহুত বাহাইকে বদিকে বো ফাংনি দে কালাই খাঙ্গামু থুদ্রি সাকানে কালাयो গে আদিনি সালজা আবো ফাগমাস wo kalaita ba phagoma so I hiti saka thangbo sadi ka tang bo sondi thimani sadi ngaka bono mamu musongna bonai phekya engke angbo bono thuntre rok ta paji rokni himani bo ban kong nok khnaya bo malayan tongunya ta ngaka thuntre rok khat moikya ngaka bo kita bokrom hima ganang tongle ka pur bithi basale yang ta ka bol bithi sa semang tong ma ngaka ngai bo rom na nai khe rom simale ya phu ngai nya bo ano khobari thebe kata nin bo sai kalai tong khabele ngai yang thang ba pora leng jaksi ngai nya bo no jibelare ta hang kata ka jibelare nang kanyo ni orang pusa bokre ngai sar ase ngko da tawo minister sar nong je chobana kok dikhaya minister sar to chobana kok dikhaya bono tam hambai ro ye kono musung bono ta ang hamari kaham nang bari namu sungo bo kaham nang ta sar bo nin mungkai an mungkai sambuna para bo jagawo ang para kan no jagare nang ka ja khaja o para si o para para ka rot mora